Di 20 y pico, 30 y pico aña cu minister ta menciona, 7 di nan tabata bou signatura di MEP. No tabata tin oversight e ora ey cu esaki lo a sucede, mi kimen cu por a cuminsa mas anticipada e ora ey riba locual ta e situacion aki pa preveni tur e problemanan di mantencion cu awoki henter nos comunidad ta bin ta sufriendo. Bon punto. E hecho ta cuminsa cu minister di energia anterior cu ta nos actual presidente a crea un structura den Elmar, den web tambe, cu apoyo enanan di utilities, a defini un plan di 5 aña cu un dado momento, e momento ey, ta mustra di ta posibel pa atende di un forma responsabel e inversion como bo ta haci. Hecho ta, na momento cu mi a drenta, nos ta tin COVID tambe, mey di full asunto aki, e recuperacion economico a bin hopi mas lihe di loke nos ta pensa. Berdad cu e demanda tambe ta hopi mas halto di loke nos ta pensa. Esey ta hasi, kico ta pone presion riba nos, cu nos mester acelera nos plan di accion. Y esey, esey, ora nos acelera di 5 baha pa 3, pero mirando e, ban bisa, e demanda di desaroyo y progreso cu nos ta experienciando na Aruba, nos mester acelera un mas. Pasobra tambe nos mester reconoce cu tin un progreso, tin un desaroyo tumando luga. Ora cu nan ta hasi preguntanan, ora cu tin cierto politiconan ta hasi preguntanan hipocrita riba carrying capacity, esaki ta cosnan ora y disculpa mi, no ta politica, pero ora cu bo ta duna tereno sin midi, sin planificacion, hotel tras di hotel tras di hotel, y bo no ta give a damn cu si e carrying capacity di bo infrastructura di awa, bo infrastructura di coriente, bo infrastructura di RWZI, bo infrastructura di scol, bo infrastructura di cas, pa carga desaroyo, cu bo ta spaar tereno, manera bisa den parlamento, manera pa flat, pa duna, esaki ta consecuencia cu nos ta deal cu ne. Awo, bisando esey, pueblo eligi mi pa duna excusa na pueblo. Pueblo eligi nos pa provee solucion. Y p'esey mes a bisa, solucion ta acelera, fast track e plan di inversion di full infrastructura di distribucion di energia, acelera tur inversion di mantenimento di loke actualmente tin, upgrade loke mester tin, e grid, trobe cu su expansion, su capacidad, pa asina nos por cu desaroyo, pasobra e unico opcion cu nos tin, ta cumpli cu esey, cumpli cu provee infrastructura, cu por carga desaroyo, cu nos no por stuf, p'esey mi ta bisa, nos no por elimina historia, nos no por elimina 5, 20, 25 aña cu no haci nada, no. Nos mester provee solucion, work pa ta padilanti, nos ta sigui bay. Bo, tin cierto desaroyo, tin tres hotel ta habriendo fin di aña aki. Tres hotel ta habriendo fin di aña aki. Y esey ta trece un presion riba tur infrastructura na Aruba. Y nos mester soluciona, bueno, anto, provee infrastructura aki den tur su aspectonan, pa nos por cu progreso cu desaroyo aki ta trece, pero tambe cu desafionan cu desaroyo aki ta trece.